Bueno, en honor a Yahvé, Yahweh, Jehová, Elohim, tiene diversidad de nombres, pero todos sabemos que el gran Padre Celestial, Creador de cielo y tierra, es el Padre vivo, Padre de vida y ser viviente. Voy a hacer unos toques en honor a él. Bueno, bendiciones. Seguiremos ensayando y mejorándonos. Venga, un saludo.